In October year 2020, after 7 months COVID-19 lockdown, I finally returned from Singapore to Bangkok. I understand that it's not so easy to travel in short time due to the disaster circumstances, so I decided to have a pet dog. In the beginning, I want to buy a bigger dog like Labradors or Golden Retriever, but one of my friends told me that maybe it's a better idea that I get a smaller breed, so when it falls sick or it needs help, it's easier for me to carry him to see doctor. And also, this is the first time I'm having a pet in my life. It might be easier to control everything. Today, I brought Comigo from a Thai breeder. He was healthy, friendly, gentle, with 2 eyes cavalierkingcharlesspaniel. I hired a nanny to take care of him. That is a live-in nanny. So the nanny will give him a daily spa treatment, and whenever I have time, we will travel together. I brought him for a swimming lesson. We rode the boat together. He loves to play fetch, especially he loves a stuffed animal with a beep beep sound. That is his favorite. I will try not to make appointment on Sunday. Every Sunday I set as our dog's day. Comigo loves to go to the park. He loves to smell grasses and smell the trees and plants, and he doesn't like to mingle with other dogs that much. So about 4 months ago, I still remember the date is 4th August 2024. Is another usual Sunday to us, but this day changed our lives. So in the afternoon, I brought Comigo to the dog park that we usually go. When we reached there, I already saw there is a dog with his parents, 2 persons, without a leash, but they are about 10 meters away from us. So I thought it should be safe. Then Comigo just in front of me is sniffing grasses, but I didn't forget that. Actually, I looked up twice to check on the dog, is he coming over? So I saw the owner actually try to hold his harness and stop him coming over. So I still think, maybe that's fine. But when the 3rd time I look up, I saw the dog already in full speed, running towards Comigo, and I was really scared. But the first reaction was pulling my leash. I just told Comigo "Baby, come back!" But it was too late because the dog just jump on Comigo, and then they were together. Because Comigo was looking down, then I just replied, I think should be fine. Oh, everything okay? I think it's fine. Oh, his eye! Oh my God! Oh my God! Oh! What should I do? Oh, I think we need to go to the hospital first. I will carry him. You have to follow me. Okay. Don't look, you will be scared. Oh, don't worry, they just will be back. When I was driving, I was worrying about what if I reach the hospital, I don't speak Thai, what should I do? So the first person I called was my assistant. Be calm. Comigo's eye just dropped out. We were at the park. Now we are going to the hospital. You go to the hospital. Then we usually go and wait for me at the entrance.
the staff actually led her way to the emergency room, and then I quickly parked the car and ran in, looked for them. Juan, where's Comigo? Inside with the doctor. How's my dog? We have to remove his eye. ตอนแรกนะครับที่เห็นเนาะแล้วลงไปตรวจนะครับก็จะเห็นว่ารอบๆตาเนี่ยค่อนข้างจะช้ำนะครับแล้วก็มีเลือดออกนะครับแล้วก็ตาดูโปนออกมาผิดปกตินะครับก็สิ่งที่เราวินิจฉัยคือลักษณะของตาทะลักนะครับซึ่งอันนี้ก็คือปกติแล้วเราก็จะประเมินก่อนว่าตาทะลักเนี่ยนะครับออกมามากน้อยแค่ไหนของเบ้าตานะครับถ้าว่าออกมาเกิน 50% อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะต้องพิจารณาเอาตาออกนะครับแล้วก็ของน้องเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาเยอะแล้วก็รอบๆเนื้อเยื่อรอบตาเนี่ยค่อนข้างจะเสียหายเยอะนะครับมีเลือดออกมีการช้ำนะครับพวกนี้ก็เลยคุยกับเจ้าของว่าโอเคแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องเอาตาออกเพื่อจะได้เพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยณตอนนั้นก็ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเสียใจมากแล้วก็อยากจะให้เก็บตาไว้เราก็เลยคุยเป็นออปชันว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่ดันตากลับไปได้นะครับเราก็จะดันตากลับไปให้แต่ว่าถ้าณ worst case จริงๆแล้วหน้างานเนี่ยมันดันไม่ได้จริงๆก็คงจะต้องพิจารณาเอาตาออกนะครับ Oh no! Save my dog! Comigo was sent into the operation theater about 1 hour after the attack. He went through a few tests. We waited outside for about 1.5 hours, and finally he's out from the operation theater. I was distraught, like he's only 4 years old. I never locked him up in a cage. We have a little garden at home just for him, and he never alone. He's very precious to me. He sleeps with me every night in my bedroom. For me to look at him like the injured eye on his little face, my heart is just broken. It still hurts me a lot now. The surgeon came to me after the first surgery and explained about Comigo's condition. โดยส่วนใหญ่นะครับการเกิดตาทะลักเนี่ยมักจะต้องมีอะไรมากระแทกนะครับเกิดขึ้นนะแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับบางสายพันธุ์ด้วยเราจะแบ่งสุนัขเป็นพันธุ์หน้ายาวหน้าปกติแล้วก็หน้าสั้นนะครับซึ่งสุนัขกลุ่มที่เป็นพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดการทะลักของตาเนี่ยได้ง่ายกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่หน้าสั้นเบ้าตาเนี่ยจะค่อนข้างตื้นแล้วก็ตาจะมีขนาดใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรมากระทบกระแทกนะครับหรือว่ามากระตุ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้ตาเนี่ยหลุดจากเบ้าได้ง่ายกว่าปกติ The first night in the ICU room, I'm not allowed to stay after the visiting hours, so I must go home and leave him behind. Hello, can you call the hospital? I just sent them a message, but they didn't read. I want to see Comigo whether he's sleeping. I want to see photos and videos. Can you call the hospital now? Okay, bye-bye. He must be thinking, like, where is mommy? Where is here? What is happening? Who are these people? I think he just wants to go home. I brought Comigo's nanny back to the pet hospital in about 7 to 8 a.m. in the morning. We are not allowed to enter the ICU before visiting hours, so we could just observe Comigo outside the glass door. He was lying down with his head up. I guess he didn't rest for the whole night. After that, a vet walked out. I asked if I could stay with Comigo. She said that if they think Comigo is fit to leave ICU, I can book a room in the pet hospital and stay with him overnight. So after the 10 a.m. checkup, the doctor told me that okay, Comigo can stay with me. I didn't hesitate for a second. I just booked a room immediately. Comigo needs me.
he needs to sleep. Thanks God, like Comigo can leave ICU, but he has to be watched closely. Oh, my baby, I think he didn't sleep like the whole night. Finally, he is sleeping in my arms. Since the attack happened, like it's almost 20 hours he didn't sleep. Usually, he takes at least 10 naps a day at home. Imagine how insecure he's feeling in the ICU room throughout the night. Just think about that. My tears just non-stop falling. Every 2 to 3 hours, he has to inject painkiller, antibiotic, check body temperature, heartbeats, blood pressure. He has to put eye drops, change dressing, and drip salt water. Half of his face was shaved. His left eye is swelling like a golf ball. Stitches holding his upper and lower eyelids. And he doesn't know how to pee anymore. He just suddenly stood up and peed on the floor. He didn't even show any sign of peeing. I think he's just very confused. From seeing that, my heart just torn. 2 days later, after some explanation, Comigo finally can pee on the pee pad. Knowing that he's slowly back to normal, I was feeling a little bit better and still hoping that he will not lose his vision. ทางเลือกที่1นะครับก็คือพอเรารักษาด้วยการดันตากลับไปนะครับแล้วเราก็ให้ยาต่างๆที่บอกไปคือยาควบคุมการติดเชื้อนะครับยาลดการอักเสบลดการบวมแล้วเนี่ยแล้วคงสภาพการของตาไว้ได้ซึ่ง1สัปดาห์เนี่ยเราก็คุยกับเจ้าของอีกรอบหนึ่งว่าโอเคนะตอนนี้เราสามารถที่จะเก็บตาได้นะครับคุมการติดเชื้อได้แล้วนะครับแต่ว่าพอมาตรวจเช็คจริงๆแล้วในวันที่7เนี่ยเราเปิดตาดูหลังจากที่เย็บตาปิดไว้นะครับก็พบว่าไม่มีการตอบสนองแล้วนะครับเราก็เลยคุยกันกับเจ้าของต่อว่าถ้าเจ้าของยังจะเก็บตาไว้อยู่นะครับเจ้าของต้องรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเช่นกรณีที่มองไม่เห็นและฟังก์ชันไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะเก็บตาไว้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะมีเช่นการเกิดต้อหินตามมาได้นะครับเนื่องความที่เขามองไม่เห็นแล้วเขาอาจจะไปชนหรือว่าอะไรแล้วเกิดอุบัติเหตุใหม่ขึ้นมาได้นะครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตได้แต่ว่าในกรณีที่2เนี่ยก็คือเราคุยว่าโอเคถ้าสมมติว่าเจ้าของรับได้ไหมกับตรงนี้ถ้ารับไม่ได้การเอาตาออกก็จะเป็นทางเลือกที่ดีกับน้องด้วยแล้วก็เจ้าของด้วยหมายความว่าน้องก็โอกาสที่จะเจ็บปวดตามมาหรืออาจจะเกิดโรคอื่นตามมาที่เกี่ยวกับตาเองเนี่ยก็จะลดน้อยลงในขณะเดียวกันก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงในการที่ต้องวางยาสมมุติว่าถ้าเกิดเหตุที่เกิดขึ้นที่เราไม่ได้คาดฝันหรือเราคิดไว้แล้วมันอาจจะเกิดแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าต้องวางยาอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันแปลว่ามันอาจจะเกิดการวางยาซ้ำขึ้นอีกแล้วก็การวางยาทุกๆครั้งก็จะมีความเสี่ยงกับน้องด้วยอันนี้ก็เลยแนะนำให้เจ้าของตัดสินใจกับหลักการและเหตุผลว่าจะเลือกทางไหนนะครับ We were staying in the hospital total about 10 days. On the 7th day, Dr. Thanate examined Comigo's left eye again, and he confirmed that he's blind. His left eye no reaction at all. Then he gave me 2 options. So I choose option 2. I think that's the best for the both of us. His second surgery was scheduled 2 days later. On the second surgery day, before the nurses picked Comigo to the operation theater, I hugged him, kissed him, and told him that I will be waiting outside the operation theater. He will see me right after he come out. Comigo is out. Actually, he has to stay in ICU right after the surgery, but since he was not sleeping, the vet, after checking him, he allows him to go back to our room. I'm so glad that the vet grants us this exception. I go outside because what happened? What did happen? Huh? ทีนี้การผ่าตัดที่2เนี่ยก็คือจะแตกต่างอันแรกรอบ2เนี่ยก็คือเป็นการเอาตาออกเลยแล้วก็เย็บปิดนะครับพอเย็บปิดไปเนี่ยก็คือ7 วันตัดไหมนะครับแผลแห้งดีอะไรดีก็ใช้ชีวิตปกติได้เลยครับสิ้นสุดการรักษาได้เลยครับ The next day, after the vet checked Comigo's wound looks fine, we are allowed to go home.
you go home lah. Happy. As you can see, Comigo was very happy can be home. He's a very tough boy. Since this incident happened, he has been very cooperative in taking medicine and all recovery treatments. Never struggled, never cried. I could see he was a little imbalanced while walking around the house, maybe not used to can't see his left side, but he adjusted the distance between the doors and some corners very quickly. First night at home, his breathing was a bit unusual and vomited some medicine. But overall, he was eating and sleeping very well. I bought some cute eye patches for him, but he doesn't like it. They are still brand new until now. 1 week later, we went back to the pet hospital for removing stitches. Every that fine. Have the discharge in the stitch. You have the not complete a little bit. Is it infection? No infection. Had a little bit as a kid or old. Is he still feeling hurt now? No, I think it's not a pain. We have the deep beach, the dry deep beach. You have maybe the overlap of the skin a little bit. I give the betadine solution about 1 week. He has a little discharge from the wound because the surgeon cut some skin off his eye area for overlapping the lower and upper eyelid, then sealed the whole eye with stitches. His facial hair is slowly growing back, but the wound is still bleeding a little. We are monitoring his right eye in case there is any internal infection. We are supposed to bring him to the hospital immediately if his right eye turns red. I must say, I'm not as strong as Comigo. Until now, I still can't get over this trauma and having phobia for bringing him to public area. By making this educational video, I hope this message can be spread to all corners in the world. เวลาที่เราพาสุนัขไปที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคอมมูนิตี้ต่างๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสายจูงอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสครับที่น้องเนี่ยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับบางตัวอาจจะเป็นเฟรนลี่เนาะอาจจะเจอกันได้แล้วก็เข้าหากันเลยโดยไม่มีปัญหาบางตัวเจอหมาตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับมีความแกสซีฟเกิดขึ้นมีความก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยความไม่คุ้นเคยเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาพวกนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเจอได้บ่อยมากครับแม้กระทั่งในสุนัขบ้านเดียวกันเนี่ยที่เลี้ยงด้วยกันเนี่ยบางตัวแย่งอาหารกันผิดใจกันก็สามารถเกิดแบบนี้ได้ Dogs are animals. They don't understand the consequences, but it's the responsibilities as a pet owner. I hope we were aware about the importance. In public area, we have to put our dogs on leash. We are not only taking good care of our own dogs, but also concerned about others. This is a permanent damage. Comigo and I have to live with one eye for the rest of our lives. I hope it will not happen to other dogs, especially at those dog parks having rules and signages to show that we must put our dogs on leash. ดังนั้นเนี่ยทุกๆครั้งที่เราออกไปข้างนอกหรือว่าไปพื้นที่สาธารณะครับผมก็แนะนำว่าควรจะใช้สายจูงหรือว่ามีรถเข็นเหลือของตัวเองครับเพราะดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจการที่มองเห็นได้ดีนะครับก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของน้องด้วยนะครับแต่ว่าในกรณีแบบนี้นะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้การมีตาเพียงข้างเดียวทำให้มีชีวิตอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงแรกอาจต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถมีความสุขกับการที่มีตาเดียวได้เหมือนกันนะครับ It's been 4 months from now, but I'm still feeling very emotional. Comigo was born with 2 beautiful brown eyes. He likes to give me some soft blinks in the morning, and I will always return with some soft blinks. It didn't change until now, except he only can blink with one eye. Comigo is not just a pet dog to me. He gives me mental support
especially whenever I have a bad day from work. He put a smile on my face. From time to time, dealing with cultural differences in a foreign country make me feel alone. Comigo is my love, my son, my best friend, and he's my therapist. My name is Sophia. I'm from Singapore, living and working in Bangkok in the past 7 years. I'm the founder of Asia Gate Alliance, a real estate company who provides all services that a property owner needs in Bangkok. I already had planned to include Comigo in my marketing plan before this accident happened. I was hesitating to continue this plan after he only left one eye, but my family and friends told me that I should continue my plan, and Comigo having one eye will not affect how others look at us. After Comigo fully recovered, we started our YouTube channel as planned. We are sharing about how we work and live in Bangkok. Also, we'll share some property-related facts and information. See you in our next video. Avoid that. Oh no, he said actually เรื่องไปตรงที่พูดเลย ไม่เป็นไรให้มันคือ sit and wait. Very good. You don't. Oh, one more time. One more. This time I drop. Go back. Baby, come back. Action โอเค เดี๋ยวโต